Jewe nitwa Nkuzimana Emery, mugabo benshi bazi Bizos Ndongozi. Jewe umwuga wo gufotora waramfashije cane, kuko kwita ko ari wo wandeze, ko mutama wanje yarafotora, hama yarafotoye ibintu vya siporo ari muri Burundi Sport Dynamique, akongera akandika muri journal yitwa Ndongozi, kuko ico gihe yari ku vyerekeye siporo, yari n'umumembre wa Dynamique y'ico gihe, harimwo n'abaperezida Rwavyuma yari se yatwara Comité National Olympique. Ego, hama akongera agafotora n'ico gihe umukuru w'igihugu Michel Micombero. Notangura kuvuga ko umunsi natanguye gufata apareye nabitanguye nkiri umwana. Sinovuga ryari, kuko apareye zari muhira cyangwa aho ku kazi kwa papa. Ifoto ya mbere natanguye gufotora yari amapasiporo. Hama buke buke, kubera papa yaguma adutwara mu kuraba Burundi Sport Dynamique y'ico gihe, kandi ico gihe vyari vyiza cane kuko hariho ivyo bita Burundi Sport Junior ya saa 8 n'iya saa 10. Iyo junior rero yagirira impande y'imuhira, aho quartier de Mugagara bita kuri Poroto. Umumenyereza wabo yitwa Bongo Felix, hariho benshi bari bamuzi, kandi n'uwo Buhungu Felix yahavuye n'umuhungu wiwe yitwa Buhungu Innocent, yahavuye nawe akina nawe muri Burundi Sport Dynamique. Uwo Buhungu Innocent rero niwe bita Marubanga, kuko uvuze Buhungu Innocent ni bake bamuzi. Nawe yarakina umupira. Hama nkura rero nza ndaraba umupira, nkunda no kubikunda, nkanamuherekeza gufotora. Sinafotora, mugabo naraterura appareil nkaguma mbona ukuntu mutama afotora. Mu nyuma rero arabinyereka, nza no kubikunda. 89 gutyo, sinibuka umwaka, mugabo muri 95 naragize amahirwe yo guherekeza equipe nationale y'u Burundi ntamba mu rugamba igenda muri Qatar, hama canja yo gufotora. Kandi gaho kugenda gufotora ni mutama yamfashije ku buryo bwiwe, n'uwundi wa Kinjo. Sinari umufotografe wa equipe nationale, kuko naho mugenda kuraba hari ivyo bita ama ordre de mission, sinigeze nja muri ordre de mission n'imwe. Yari abagenzi bamfasha, abagenzi nibo bamfasha, nanje kubikunda nk'icyo nkoreye cyose naguma mbika. Hama haragera ca ngenda ko mu privé, n'ahandi hose naguma ngenda ata kintu cyo kuvuga ca ordre de mission ibiki ya. Catangura kugenda mu za Sekafa, Sekafa kugenda mu Buganda. Ico gihe hakina ba Mbuyi Marie, ba Blaise Karorero, Sekafa aho ni mu Buganda. Tuvayo ja muri Sekafa ibera mu Rwanda, hama n'indi Sekafa zabera Tanzania. Aya komakomeye niyo ya mbere ya Qatar, 1950. 95. Hama mvayo ngenda mu Budagi, aho yari Coupe du Monde. Ca gihe Zidane yakubitana umutwe mu ma finales hose, nari nicaye hajya. Hajya wari muri stade? Yego, nari nicaye nkaba ubonye ma image uwo mbona nari nicaye à côté ya Buffon, igihe hariho ballon imwe yakubise transversale kuri poteau, basubije muri ralenti, niho abantu uca umbona nari nicaye impande ya Buffon. Hama mvaho ca tuja ca nja muri Coupe du Monde Afrique du Sud 2010. Yego, kandi naho nyene Mafunsi yarahambereye umuvyeyi, ko umuvyeyi wanje yari amaze kwitaba. Urumva Mafunsi niwe yaciye aguma ambwira ati: "Ntushobora kumburana ikintu wewe." Ndamushimira cyane. Hama uvuye 2010 hacaba CHAN ya mu Rwanda 2016, nahone ndajayo. Après 2016 haciye haza 2019, igihe Uburundi bwikarisha muri Coupe d'Afrique muri Egypte. Kandi naho nyene nuko nyene bose baratangara: "Oh, ntibishoboka." Nti: "No, iyo ukunze ikintu uracihebera." Bo hama ayandi ni aya ma CECAFA abera aha muri sous-région. Nabipanze, mbonye porogaramu yanje, narajayo atankomanzi. Oya, gushika n'ubu nta n'umwe, apana mu Burundi gusa, mwobiraba n'ahandi no muri sous-région, nta n'umwe arajayo. Noba ndakubeshe, ahubwo mubambariza ahantu gatoyi nibaza, mugabo ntavyo barambwira. Mugabo ndabashimiye, ni muri Comité National Olympique, kuko ikintu cerekeye ifoto ni jewe. Ndibaza ko ariko gashimwe, mugabo ntavyo barambwira, kuko bobo barazi akamaro k'ifoto yanje ya siporo, kuko niyo batanze ibyo bita raporo muri CIO, baremera amafoto yanje. Wanashaka niyo habaye ama activités nk'ibi z'abagore z'iki, batanguye kwerekana ama activités bakoze muri Afurika, mu Burundi kenshi baca bashiraho muri arya ma revues yabo, kenshi baca bashirako amafoto yanje. Icyo mpora mbona n'aba ba miyabaga, ko noyita bishasha, hariho abadakunda impanuro, bazi ko babizi. Wabereke ati: "Nk'iyi foto wayifashe kubera iki? Washaka kwerekana iki? Kuki wafotoye iyi foto?" Akaca atangara. Nivyo, hariho abafotora neza, mugabo baracabuze ka kantu ifoto ivuga. Bo baca bitwaza ujya bandikira ngo aca avyandika, ntibishiremwo yuko hari abatazi gusoma. Mwebwe mwandika ni sawa, mugabo mwishiremo yuko hari abatazi gusoma, mugabo babonye ifoto baca bavuga: "Ah, aha hari iki n'iki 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 n'iki." Nico mpora mbona kuri iyi miyabaga mishasha. Hariho mpora mbona ukazibona banditse ngo uyu ngo niwe afise ibitsindo vyinshi muri shampiyona, siko shampiyona yo ngaha mu Burundi, mugabo ukabura ifoto n'imwe yafotoye ariko arinziza ico gitsindo. Kandi birashoboka, ni kwa kundi kutamenya kumenya, sinzi ukuntu nokuvuga mu Kirundi, placement, kugira uti naka niyazaha tsinda. Noba nk'ica gihe twikarisha Uburundi, ryari gori rya Amisi Cedric. Cedric Amisi. Ijya narayifotoye. Gushika yinjire, abantu baraguma batangara. Oh, yari kamera. Nti no, je nta kamera nkoresha. Nta foto ya 3 n'igoro ukabona ko ryinjiye. Kubera iki? Ubu uzi icyo ugiye gukora. Hariho abagamisha igenda gufotora, mugabo mu mutwe nabo bashaka kuraba match. Benshi mpora ndabibona, baba bashaka kuraba, ukazibona ariko araba match, nawe araryohewe na match, ntamenye icyamutwaye. Icyo gihe naragiye kuko sinari no muri fédération bashaka, narabajije nti: "Mbe bigenda gute? Mufotora gute?" Ico nemereye abatware bo muri fédération, bavuze ngo kandi uko nyene, ngo ahubwo uraza. Ngiye rero, kuko ucumenya les moments forts, nico abantu batazi, kuko kenshi hari igihe uzobona hariho événement quelconque, bakakubwira: "Genda uyifotore," batarinze kukubwira ngo dukeneye iyi, dukeneye iyi, dukeneye iyi. Wewe nyene ukitegura uti nk'ubu Infantino yaraje, haza na Wenger, haza Corina. Corina atwara bake aba arbitres, haza na Yuri Djorkaeff. Mbwira, uwo mufotogarafe wabo yari kubafotora gute ari umwe? Vyari gukunda? Niho rero baca babona iciyumviro ndabahaye, bati: "Kandisha." Kandi ni nko kumenya nk'ubu ugiye gufotora iyo Infantino, uri umufotogarafe ngaho i Bujumbura bose bemera. Bazi. Siko abonye Corina, ntanamuzi, abonye Arsene Wenger, ntanamuzi. Abonye Arsene Wenger ari kumwe na minisitiri wacu atwara inkino, ntanamenye yuko na minisitiri wacu akunda Arsenal, n'ujya yakunze, n'uyu yarantreniye Arsenal. Arsenal. Nk'iyo foto, ndakurahiye, nk'iyo foto. Ikindi gihora cica, ukazibona barungitse umuntu, hariho séminaire ibera muri Loka Golf, ibiki n'ibiki, we ngo wa wundi yafotoye mariage neza gusa, gufotora gusa, akamurungika, yajayo wa wundi yabasponsorije akeneye raporo, araba ukuntu amafoto yatotse. Icyo haba ni iki? Arumigwa, usanga yatoye ifoto imwe, photo de famille gusa, bari muri salle kuraba aho ushira banderole, kubera ujya yespoza aboneke n'abaparticipants baboneke. Hariho abatabizi. Hariho n'ikindi murambona, mugabo ndose akazi jewe ndiyimpoza kuko banzi icyo ari cyo. Habaye séminaire, il faut wewe umufotogarafe ugende ukorane n'ujya agira décor, kuko hari igihe bagushira ibyo, hari ukuntu côté technique bita, hari igihe amaséminaires aba 20 minutes, bita ama contre-jour, ujya adekora nta contre-jour abo azi, kandi ukaza ubona ayigushize kuri table d'honneur. Wewe rero utagiye hajya mukorane nawe, ejo ugiyeyo yafotoye nabi, mugabo nta ruhusha mwamuhaye, cyangwa uwo mufotogarafe ntiyabajije décor ukuntu izo biri, agenda yiraha, agenda abona ati: "Aha ishira aha, ntidukeneye ikintu cera ngaha." Utabigize rero niho uzubona batanguye kurondera amafoto ku dutelefone, ibiki. Iyi Coupe du Monde igira ibe, kuko nanditswemo déjà mu mamashine ya FIFA, hari aho bita FIFA Channel. Niyo média iyo umuntu wese amaze guparticipa muri ayo ma Coupe du Monde, niwe uca utangura kugira demande. Ni uca uyigirira utarinze no guca muri fédération ya football, ni ucamo bibibi, baca babona izina ryawe, code yawe. Bizovana n'uburyo, mugabo ndibaza ko bizokunda. Murakoze cyane. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.